bekhyah khunü practice thsanü rünü, khütang ihsa khyang nungyapnü, kang nyisohba hi tsü, Tsingrangba-rü amüwanung tirako. Nyitsarü kutu ya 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 chola, mürela te ye yocho. Ako nü la nyitsarü nyitsarü mürela te tangshi ko chingaba, tangsenungba. Nang ya binü chama chama lako, ilang sü tangshi, ilang sü tangshi, mütangparü, tangshirü, tangshirü. Nü rashi yaba, kulang thali, baba, atwa de shirako. Ai, itu the. Nü chingye first journey khüta cho. Ta nyamrü bai mürela tsü. Aya, iba. I chingye ye mate. Ya ja khüdu binü nyitsarütinü, i ye yaba ta ko khütang ta nyang la, khütang ta cho. Khütang ta nyang la. Abi tang i shire ba ta, abinü se malam positive. I, ye rashi ba ta kanyang la ike, i khyang ke tang ke cho. Nü amüwanung mo ba i thali lore. Ako yuke kalabarnü yochoba, lümchere. Nyitsarünü la nü tang ichinung. Nyitsarünü la nü longlüm tseba. Ako nünü yocho nyiba. Aya, hiri nü mi. Ko yer kang ade se tu hitoi. Akura ara tsa, ita tsa licho, adung tse tsa licho. Ko yer la mi tse, machi machonung ko. Hiri nyitsarü tu hitoi ashikonung la mako. Tu jingchonung ba ora ashikonung roba tsünü. Aya, machi machonung ko. Tanya. Positive khyang. Mürela nü laling choroi. Aya. Abüdongba-nü itole. Ako arühnü khyang se chole ko khyang la. Abüdongba-nü nü ronung ko. Tunüo, Abüdongba-nü alonglümrü thsadare. Hiba katu michah, Abüdongba Jisu Khrista pümcho jingjingnü, katu tsü nyitsarünü hechicho. Katu tsü alila mütseso. Abi shemichah, ako za michah abi tsesohcho-i ko. Abüdongba Jisu Khrista nü chah pümcho khyanglangnü limih nü hechirüba tunüo. Nyitsarünü müdherüba tunüo. I turü tu müba kang. Tangi nührü yola künyangnü, nührünü I yu nyichaba hi tsü. I mah tangi I chah pümba ko, I nüba ko, I nü uwa. Ako tsiba Jisu Khrista khyanglangnü I chünye nührü yola nyare. Ko, Abüdongba Jisu Khrista jingte, sürünü longlüm kangro, arüh amüwanung. Tunüo, Tsingrangba-nü nyingchoba tsü, nührünü ngunung. Alonglümrü, azikyah kangrü, arangchorü amüwanung. Tsingrangba-nü nyingchoba hiri amüwanung tsü, chünye mükya kangwanung. Ihsa apümla, aturoi longlüm kangnung. Abüdongba-nü, nü, thsadare, ayuche.